Kan? Engkau nyam nga. Assalamualaikum rakan, kiban cuaca hinan? Hinoe bunoe beungoh geuthat leupah tarek rakan. Saking tarek jih muka lôn jeuet keu glowing, padahai pané na asli jih kan. Oh ya, burit uroe nyoe nak peugöt limpeng. Nyoe salah saboh cit jajanan tradisional ureueng Aceh. Keubeutulan syedara-syedara nyoe hinoe teungoh geukeumeuko. Bah na ceumilan eunteuk watèe geuistirahat, jadi burit peugöt lah limpeng nyoe. Biasa jih na geuboh sagè, tapi burit hana sagè, ka keuh lah pakèk pisang mantong kan. Nyang peunteng rasa jih leumak beukah lam babah. Nyoe di adonan nyoe meunyoe taboh srikaya atau inti kelapa lheueh nyan taseuôb jeuet keu timphan. Meunyoe tapèk-pèk tabeuntuk bungong lheueh nyan tacroh ka jeuet keu teumpo. Rupa jih kuéh nyoe pih kon di Aceh mantong na, di Jawa na, di Kalimantan na, man nan laén bacut lempeng jikheun. Rasa jih meukeutam mangat alaihém.